Lero mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika adapita ku nyumba ya malamulo kumene adali ndi mwambo otsegulira nyumbayi. Ndipo monga mwa malamulo a dziko lino momwe amakambira kuti nyumba ya malamulo pomwe ikutseguliridwa ikuyenera kutseguliridwa ndi mtsogoleri wa dziko. Kotero Profesa Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi amene ndi a first vice president a Jane Maemo Ansa komanso second vice president amene ndi a Enoki Kanzinge ndi Chihana adali kumeneku, komanso ena mwa alendo ochokera ku European Union kumene amakaonera mwambo umenewu otsegulira nyumba ya malamulo. Ndipo pa kulankhula kwawo koyamba amene wa president Profesa Arthur Peter Mutharika mwa onse amene ndi a vice president awo ndi a second vice president adaonesa kukhumudwa kwawo kamba kaimfa ya mmodzi mwemwe adasankhidwa kukhala principal secretary ku nduna uja wa Ministry of Lands amene awezi kaira. Ndipo iwo adafotokoza kunena kuti ndi okhumudwa kamba kunena kuti izi zabazirisa ntchito zaboma mbuyo kamba kunena kuti ndizosayembekezereka chifukwa chona zoti adawasankha kuti agwire ntchito iyi komano upeza imfa siyipanganika awezi kaira mu ofesi asadayambe kugwira nkomwe ntchito zachisoni kunena kuti dzana ndipo mweno uthenga wa maliro umafika. Komano atatha kulankhula zimenezi Profesa Arthur Peter Mutharika kumeneku ku nyumba ya malamulo adakasimikizira mfundo zimeneyo adagwiritsa ntchito mu nthawi ya campaign ndi kuwauza Malawi pamodzi ndi mamemba ku nyumba ya malamulo kunena kuti mfundo zimene adazikamba sizidali zongogwiritsa ntchito kuti apambane chisankho komano plani yozikwanirisa ilipo. Ndipo mawu awo iwo adafotokoza kunena kuti ndondomeko ya zipangizo za ulimi zosika mtengo ziyamba kupezeka pa msika wiki yachiwiri kapena kuti sabata yachiwiri ya mwezi wa Novemba. Andi iwo afotokoza kunena kuti onse amene ali nawo pa mndandanda wa anthu amene apindule ndi ndondomeko imene ya zipangizo zosika mtengo ndiye kuti thumba la 50 kg la fertilizer azikaligula pa mtengo wa 10,000 kwacha. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti komanso aonesesa kuti mbewu zimene zimagwiritsira ntchito zipezeke pa mtengo otsika. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti anthu amene akuyembekezeka kupindula ndi ndondomeko imeneyi ya FISIP kapena kuti Farm Input Subsidy Program kuyembekezeka kukhala 1.1 million ndi mawanja okwana 1.1 million ndi amene akuyembekezeka kupindula ndi ndondomeko imeneyi. Komanso adatha kufotokoza za izi Profesa Arthur Peter Mutharika anachita highlight komanso kutsimikizira Amalawi nkhani ya CDF kapena kuti thumba limene kumafikira ndalama zachitukuko ma constituency. Iwo adafotokoza kunena kuti mu nthawi ya campaign adalonjeza kunena kuti thumbali adzalikudza kuchoka pa 200 million imene imaperekedwa ndi kufika pa 5 billion ngati ndalama zimene azipereka pa chaka chilichonse kuti constituency izigwiritsa ntchito ku nkhani ya zachitukuko. Andi adawonjezera kunena kuti constituency iliyonse izilandira 100 million pa chaka chilichonse imene cholinga chake ndikuti achinyamata athe kupeza ngongole zimene angayambire mabizinesi osiyanasiyana. Komanso adawonjezera kunena kuti aziperekanso 100 million pa chaka chilichonse imene ntchito yake ndikupereka danga kwa azimayi kuti azichita malonda osiyanasiyana. Ndipo iwowa adafutiriza kunena kuti ku nkhani ya industrialization kapena ku nkhani zokhuza makampani kumeneku afotokoza kunena kuti ali ndi chiyembekezo komanso chikhulupiriro chonse kuti kumeneku kukhala kukuyendesedwa bwino ndi kuti dziko lino liyambeno kupanga zinthu paokha ndikuti lisiye liyambe kuchepesa kudalira akatundu ochokera m'mayiko akunja. Ndipo iwo adapitiriza kunena kuti ndondomeko imeneyi ithandizira kunena kuti ndalama ija yakunja iyambenso kupezeka mdziko lino kamba kuna kuti makampani azikwanisa kuchita process zinthu ndi kumatumiza m'mayiko osiyanasiyana. So afotokoza kuti kumeneku ayikako chidwi chawo chonse ndikuti dziko lino likhale likuchita bwino pa nkhani ya ndalama ija yakunja imene imathandizira kuti dziko lizikwanisa kupeza zinthu mosavuta. Komanso atatha kukamba zamba limene Profesa Arthur Peter Mutharika adaonanso ku nkhani ya zaulimi
kumeneku kwambiri adagunda ku nkhani ya alimi afodya, kumene iwo adafotokoza kunena kuti akudziwa kunena kuti alimi afodya kafodya wawo wambiri ali pantsika choncho sadagudwe, ndipo iwo adafotokoza kunena kuti audza unduna wa za chuma kuti ukambirane ndi ogula fodya m'mayiko osiyanasiyana kuti afodya ayi pantsika agudwepo. Andi iwo adachita emphasize komanso kulimbisa alimi kunena kuti aonetsetsa kuti izi zachitika mwachangu, ndi kuti fodya ayi pantsika agudwe, ndi kuti alimi ayambenso kukonzekera nyengo ina imene angakonzekere kutulusanso fodya wina ndi cholinga kuti pantsika pasasowe ma product akumunda. Andi ku nkhani ya zaumoyo Profesa Alpha Peter Mutharika adafotokoza kuti Malawi aliyense kuyembekezeka kukhala ndi kuthekera kupeza njira zaumoyo komanso nkhani ya thanzi labwino kwambiri limene iwo anena kuti malingana ndi utsogoleri wawo aonetsetsa kuti kumeneku achiteko ofa ndalama zokwana zimene zithandizire kuti nkhani ya zaumoyo ipite patsogolo. Andi kumeneku adafotokoza kunena kuti Ministry of Finance komanso economic planning and development akuyenera kuti achite allocate ndalama zokwana kumeneku kunena kuti unduna wa zaumoyo kukhale kumene aliyense akwanise kufikira pa nkhani ya zaumoyo. Andi mtsogoleri wa dziko lino adapitirizanso kunena kuti boma lake liwonetsetsa kuti misika yonse ya ADMAC ili ndi chakudya chokwanira kuti pasapezeke munthu ofa ndi njala, ndipo iwo izi ziyalankulanso kumeneku kumwe amatsekulira msonkhano wa aphungu ku nyumba ya malamulo. Andi chinthu china chimene adalankhulako ndi nkhani ya kuchosedwa kwa mafizi kumene adachita emphasize kunena kuti palibe skulu iliyonse ya boma imene kholo liyeneka kufunsidwa fizi kamba kunena kuti kumeneko achitako allocate school development fund imene ithandizire kuti mafizi ena amene ana amalipira chosedwe komano adachita emphasize kuti pamenepa sakuphatikizirapo boarding fees ndi kuti ana adziperekabe kuma magawo okhuza ndalama ya chitukuko komanso ya mayeso komanso ija yochititsira makadi kapena ma ID ma identity cards amene amagwiritsidwa ntchito mu nthawi yolemba mayeso kumeneku achita mothekera kuti kumeneku ana asamaperekenso, ndipo achita emphasize kuti palibe kholo lilonse liyenera kufunsidwa za ndalama zokhuza magawo amenewo amene boma lachosa kuti ana asamalipirenso. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino adagundanso ku nkhani ya immigration kumene iwo adati boma lake likugula makina apamwamba opangira ziphaso zoyendera kapena kuti passport. Iwo ati makinawa azipanga ziphaso zokwana 5,000 pa tsiku, so boma lilikaliki komanso padongosolo lofuna kugula makina amene athandizire kuchepesa chiwerengero cha anthu chimene chimakhala chochuluka chomwe chimakhala chikuyembekeza mapasipoti. Monga mukumbuka mu nthawi yapita ija ngati vuto limene linagwera kwambiri dziko lino lalikulu linalinso nkhani yokhuza mapasipoti kumene anthu ochuluka adachita register komanso kuyendesa dongosolo lililonse koma mapasipoti osatuluka, ndipo kufikira pano mapasipoti a anthu ambiri sadatulukebe kufikira tsiku la lero. Ndipo bomali lidafotokoza kuti kumene kunso likufuna litakhazikitsa kafukufuku wakathithi amene aone kuti kodi nkhani zokhuza mapasipoti kumeneku zimayendesedwa motani, kamba kunena kuti kumeneku monga tikudziwa tonse kunali mwana wa bwana Chakwera amene ndi Nick Chakwera, mwana wa president opuma, so kumeneku akufunanso atachita kafukufuku kuti aone chimene chimachitisa kuti mapasipoti ndi zina zotero likhale vuto kwambiri. Komanso mungokumbusana imenenso adafotokoza kuti afuna achite kafukufuku pa nkhani ya service passport imene ndi passport imodzi imene ndi imodzi mwa mapasipoti amene amapezeka ndi munthu malingana ndi malamulo angapo amene amayeneka kuti atsatidwe. Andi passport imene imapezeka ndi munthu ngati ali mboma akugwira ntchito mboma komanso wa grade yoyenerera imene munthu amayeneka kuti apasidwe mapasipoti. Andi cholinga cha mapasipoti amenewa ndi kupita kukatumikira dziko lino pa nkhani ya ntchito za boma osati za munthu payekha. So kumene kunso ndi umene akufotokozera akugula makina atsopano amene athandizire kuti dziko lino lizikwanisa kupanga mapasipoti pa tsiku okwana 5,000. Zimenezi zithandizira kuti chiwerengero cha anthu odikirira chichepe. So umo ndi momwe Profesa Alpha Peter Mutharika agundira m'magawo angapo otsiyana-tsiyana amenenso ndi magawo amene amathandizira dziko lino kuti zinthu zina ziziyenda bwino. So iwo alonjeza komanso kutsimikizira Malawi kuti aonetsetsa kuti magawo onse othandiza dziko lino achitidwa fix bwino ndi kuti Malawi
akhale okondwa asakhumudwitsidwe m'magawo amenewa. So mu video timafotokoza zimenezi and timve maganizo anu through comment section za momwe mwaionera video iyi, and ngati mwayikonda muchitenso like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa videos amene tikhakukonzerani pano pa Sam na Vitani. And mu video ya mtsiku lero mulali ndine Mike.